Dear Ajahn, to attain the first level of enlightenment, sotapanna, what is the most fundamental or direct way? ขอโอกาสท่านอาจารย์ที่จะได้บรรลุธรรมถึงขั้นแรกแนวทางการปฏิบัติที่ตรงที่สุดก็คืออย่างไรครับโสดาบันครับสำหรับฆราวาสชายหญิงนั้นมีความเชื่อมั่นในพระพุทธเจ้าว่าท่านตรัสรู้ได้จริงไม่ลังเลสงสัยนี่สำหรับฆราวาสใช่ไหมครับอันนี้เราสอนในบ้านนี่ก็ว่าสำหรับฆราวาสมันก็ทั่วไปนะในเบื้องต้นถ้าทุกคนที่จะปฏิบัติเพื่อโสดาบันสำหรับทุกคนที่จะปฏิบัติไปเพื่อเป็นพระโสดาบันผลต้องมีความเชื่อมั่นว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้ทำจิตให้บริสุทธิ์ได้จริง For everybody who wishes to practice to attain the Dhamma at the first level, then it's necessary that one has complete confidence that the Lord Buddha was somebody who was able to practice and purify his own heart. ไม่ลังเลสงสัยเลย Having no doubts about this at all. อันที่สองมีความเชื่อมั่นในคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ที่สอนให้คนละความชั่วทำความดีและพัฒนาจิตให้บริสุทธิ์ And the second point is to have confidence or belief in the teaching of the Lord Buddha and the teaching of renouncing all evil and cultivating all good and the development of one's mind. พัฒนาจิตให้บริสุทธิ์ด้วยการเจริญศีลสมาธิปัญญาเนี่ยdeveloping and purifying one's mind through the practice of sila, samadhi and panya. ไม่สงสัยในคำสอนของพระพุทธองค์เลย Having no doubts at all in the path of practice of the Lord Buddha. มีความเชื่อมั่นว่าเป็นไปได้จริง Knowing that the path of practice or the teaching of the Lord Buddha, it is true, it does lead to the goal. มีความอันที่สามมีความศรัทธาเชื่อในพระอรหันตสาวกทั้งหลายว่าพระอรหันตสาวกนั้นเมื่อประพฤติปฏิบัติตามธรรมวินัยประพฤติปฏิบัติตามศีลสมาธิปัญญาก็สามารถที่จะทำดวงใจให้บริสุทธิ์ได้จริง Having belief and confidence once again in the Sangha, particularly the Arya Sangha, the Arahant disciples of the Lord Buddha, believing that in practicing the teaching of the Lord Buddha, following the Dhamma Vinaya laid down by the Lord Buddha, they were able to realize enlightenment, and in the course of practice of following the practice of sila, samadhi and panya, they were able to attain full enlightenment. ในใจจะมีความมั่นคงเชื่อในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อยู่ภายในใจของเราอยู่ตลอดกาลตลอดเวลา And one's mind will be very firm in one's belief towards the Buddha, the Dhamma and Sangha all the time. เชื่อในกรรมว่าถ้าเราทำความชั่วก็ย่อมก่อให้เกิดความทุกข์ทั้งในปัจจุบันและภายภาคหน้าถ้าเราทำความดีก็ย่อมก่อให้เกิดความสุขทั้งในปัจจุบันและภายภาคหน้า Believing in the law of karma, that if one does unwholesome or bad acts, then one will receive the inevitable results of this. There will be bad results or unfavorable results due to these actions, and likewise if one does good acts, then one will receive good favorable results. เมื่อเรามีความเชื่อเช่นนี้เราจะละเว้นการกระทำบาปทั้งหลายทั้งปวงเราก็จะรักษาศีล5ให้เป็นปกติ And when one believes in such a way, then one will refrain from performing all forms of unwholesome behavior and speech and actions, and decide to keep the 5 precepts. เมื่อเรามีศีล5เป็นปกติภายในใจของเราก็ไม่เอากายไปเบียดเบียนชีวิตผู้อื่นไม่เอากายไปลักทรัพย์ไม่เอากายไปประพฤติผิดข่มเหงจิตใจผู้อื่นไม่เอากายไปดื่มยาเสพติดของเมาทั้งหลายทั้งปวงกายของเราก็สงบ And when the 5 precepts become an integral part of one's life, then one will not use one's body to go harming or killing other beings, nor would you use your body to go stealing other things or to be abusing, mistreating the heart of another person
and likewise, nor would you use your body to go indulging in alcoholic drinks or in drugs. ไม่มีโทษแห่งการกระทำผิดศีลธรรม And there's no harm coming to one, the harm that comes from performing unwholesome, immoral acts. ศีลก็ควบคุมกายให้สงบแล้วควบคุมวาจาให้สงบด้วยการที่ไม่เอาวาจาไปพูดโกหกหรือพูดหลอกลวงผู้อื่นเนี่ยวาจาก็สงบไม่มีโทษแห่งการกระทำผิดศีลทางวาจา For the keeping of precepts, this is something which moderates and quiets one's body and speech, and the keeping of precepts, it means that one's speech is peaceful and one's mind is peaceful and cool due to speaking in ways where one does not lie to other beings or is deceitful. เมื่อศีลคุมกายวาจาให้สงบแล้วแต่จิตใจเรายังไม่สงบเราก็ทำสติทำสมาธิภาวนาเอาสมาธิมาคุมใจของเรา And when the keeping of precepts, the keeping of sila, bears the results of quietening one's body and one's speech, then we have to come around to quietening one's mind, and this is the practice of developing concentration. We do this so as to quieten one's mind. กิเลสอย่างหยาบคือความโลภความโกรธความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนว่าเป็นเราเป็นเขานี้ And the coarse kilesas of greed and anger and attachment to oneself or attachment to one's own body or to the bodies of other people's, believing that the body is a self or that they are their body, that they are selves. เมื่อมีกำลังแห่งศีลเป็นพื้นฐานกำลังแห่งสมาธิเป็นท่ามกลางกำลังของสติปัญญาก็จะเกิดขึ้นในที่สุด And when one has the sila as one's foundation upon which we establish concentration, then this ultimately leads to the power or the energy of mindfulness and wisdom to arise, and this is the mindfulness and wisdom that lets go of attachments. สติปัญญานี้ก็จะกลั่นกรองความทุกข์กลั่นกรองกิเลสความโลภความโกรธความพอใจความไม่พอใจในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสต่างๆให้บรรเทาเบาไปจากใจของเรา And mindfulness and wisdom will screen out or filter the kilesas of greed and anger or satisfaction and dissatisfaction, filtering them out from the mind and gradually making them lessen in strength. คือมีสติมีปัญญาพิจารณาละความโลภให้บรรเทาเบาไปจากใจของเราละความโกรธให้บรรเทาเบาไปจากใจของเราด้วยอุบายปัญญาในการที่จะมาแก้อารมณ์ทั้งหลายทั้งปวง Having the mindfulness and wisdom to employ skillful means to contemplate and let go of the emotions of greed and anger, and so that they in letting them go they are gradually reducing in strength from one's mind. เช่นความโลภเราก็แก้ด้วยการเสียสละทำบุญทำทานออกไป For example, in correcting or going against the emotion of greed, then we practice generosity, we practice giving up things or giving things. หรือพิจารณามรณานุสติให้มีสติปัญญาพอใจในสิ่งที่เรามีอยู่ And in contemplating พิจารณาความตาย and in contemplating death, then this can also bring us to having contentment with what we already have in life. แสวงหาทรัพย์ภายนอกตามสติปัญญาซึ่งพึงจะแสวงหาได้แต่ให้อยู่ในขอบเขตของศีลธรรม Seeking wealth according to as we need in life, but always doing so within the bounds of the 5 precepts. แค่นี้ก็ทำให้ความโลภบรรเทาเบาลงไปจากใจของเราได้บ้าง And practicing like this can cause the emotion of greed to lessen in one's heart, to weaken. เมื่อมีความโกรธเราก็เจริญเมตตาให้อภัยซึ่งกันและกันเนี่ยทำให้อารมณ์ความโกรธบรรเทาเบาลงไป And when emotions of anger arise, then we cultivate loving kindness and giving forgiveness, and this is a way to lessen the emotions of anger that arise within one's mind. เ
มื่อเรามีความหลงยึดมั่นถือมั่นในร่างกายนี้ว่าเป็นตัวตนของเราความทุกข์จึงเกิดขึ้นเมื่อความแก่เกิดขึ้นความเจ็บไข้ได้ป่วยเกิดขึ้นความตายเกิดขึ้น And when we deludedly attach to this body as being one's own, then when we meet with aging and sickness and suffering will arise as a consequence. เราก็มีสติมีปัญญาพิจารณากายในกายของเรานี่แหละคือพิจารณาร่างกายของเราเนี่ยให้เห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนจะพิจารณาอาการ32ก็ดีอสุภกรรมฐานก็ดีธาตุกรรมฐานก็ดีพิจารณาเห็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาจิตเราก็จะคลายจากความยึดมั่นถือมั่นในกายตนนี้ทีละเล็กทีละน้อย And with mindfulness and wisdom we can contemplate one's own body, either contemplating so as to see the impermanence and the absence of self of one's own body, and this can be done either by using a number of meditation objects such as contemplating the 32 parts of the body, the asubha reflections, the loathsomeness of the body, or one may contemplate the elements, and this can be done so as to let go of one's attachment towards one's own body little by little. มีสติมีปัญญาพิจารณาเห็นความจริงหรือรู้เท่าทันตามความจริงว่าร่างกายของเราที่สมมุติขึ้นมานี้ประกอบไปด้วยธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟประชุมกันขึ้นมาไม่เกิน100 ปีก็ย่อมแตกสลายลงไป Having mindfulness and wisdom to contemplate the true nature of things, namely that this body is just a conglomeration of these 4 elements of earth, water, air and fire that come together temporarily and can stay together for no more than 100 years and then ultimately they break apart. ถ้าเราเปลี่ยน ความเห็นจากความหลงเป็นความรู้ขึ้นมาภายในใจของเราเช่นนี้ And if we can change our view, our deluded view, and make it correct, just like I have said. รู้เท่าทันว่าร่างกายนี้ไม่ใช่จิตนี้จิตนี้ไม่ใช่ร่างกายนี้ Being wise to the truth, knowing that this body is not the mind and the mind is not the body. เห็นว่าสรรพสิ่งทั้งหลายทั้งปวงมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมสิ้นไปเป็นธรรมดา Seeing that the nature of everything is that once having arisen, then it's of a nature to deteriorate, to decline. แค่นี้แหละจิตเราจะวางจากความยึดมั่นถือมั่นในกายตนวางจากความยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์ความโลภความโกรธความหลง Just this much is enough to let the mind let go to one degree, to let go of the emotions of greed and anger and the delusion towards one has towards one's body. อันนี้แหละคือคุณสมบัติของพระโสดาบันผล And this is namely the properties or the state of mind of somebody who attains to the level of being a stream enterer, a sotapanna. คือละความโลภออกไปพอใจในสิ่งที่เรามีอยู่ Namely in letting go of greed and being content with what one has. ละความอาฆาตพยาบาทออกไปจากจิตใจของเราถึงแม้จะมีความโกรธอยู่แต่เจริญเมตตาหรือว่าเจริญเมตตาและให้อภัยซึ่งกันและกันนั้นความโกรธก็จะออกไปจากใจได้ง่าย And letting go of ill will from one's heart, and even though anger will still be existing within one's heart, it can be let go of more quickly. พระโสดาบันไม่มีความอาฆาตพยาบาท For a sotapanna, they have no feelings of ill will and vengeance towards other people. ถึงแม้จะมีความโกรธแต่ก็ละได้เร็ว And even though anger can still arise, it can be let go of very quickly. แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะแสดงถึงภูมิธรรมของพระโสดาบันผลนั้น However, the thing that is most important that shows that somebody has attained to the level of sotapanna คือใจนี้เห็นแตกก่อนแตกเห็นตายก่อนตาย is that namely the mind sees the breaking down of the body before breaking down actually takes place, or death before death actually comes. คือตั้งแต่รู้ธรรมเห็นธรรมหรือจิตเป็นธรรมถึงพระโสดาบันผลแล้วตั้งแต่ที่จิตรู้ธรรมหรือเห็นธรรม
หรือจิตเป็นธรรมขึ้นมาถึงพระโสดาบันผล And since the mind knows and sees the Dhamma at this level of being a sotapanna, จิตซึ่งเคยยึดมั่นถือมั่นในกายตนนี้จะไม่มีในส่วนหนึ่ง the mind which is prior to this always attached to this body, well, this attachment will be let go of by a portion. จะละความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายตนเนี่ยอย่างหยาบได้เอาไปส่วนหนึ่งจาก3ส่วน And in reference to attachment to this body, to the physical body, one's own body or other bodies, there are 3 portions or 3/3, and in attainment, in the level of attaining to a sotapanna, one lets go of attachment to the physical body by 1/3. เหลืออย่างกลางอย่างละเอียดซึ่งยังละไม่ได้ However, and this is the more coarse level of attachment, however, the more moderate and refined levels of attachment towards the body have still not been let go of. สิ่งที่จะแสดงความรู้ขึ้นมาก็คือว่าจิตจะไม่สะดุ้งกลัวต่อโรคภัยไข้เจ็บต่อมรณะภัยทั้งหลายที่จะเกิดขึ้นกับก้อนธาตุอันนี้ And what can actually manifest to show that one has achieved or reached this level is that the mind will not be alarmed or moved in the face of sickness and death. เพราะรู้ว่าจิตนี้ปิดอบายภูมิทั้ง4คือนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานเรียบร้อยแล้ว For one knows and one is completely confident that the mind has completely closed the door to dropping down into a lower subhuman level of the hell realms, the animal realms, the ghost realms or the demon realms. เมื่อร่างกายนี้จะแตกสลายจิตก็ไม่หวั่นไหว And when it's time to break apart, one's mind is completely unperturbed by this. เพราะรู้ว่าไม่มีชาติที่8อีกแล้ว For one knows that one does not have an 8th rebirth. อย่างช้าที่สุดไม่เกิน7ชาติถึงพระนิพพาน For at the very slowest there will be a maximum of 7 more rebirths before one reaches Nibbana. อย่างกลางไม่เกิน3ชาติก็ทำให้แจ้งถึงพระนิพพาน And at a more moderate level there would be no more than 3 more births before one were to reach Nibbana. อย่างเร็วก็เกิดอีกเพียงชาติเดียวก็ทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน And at the quickest one would take just 1 more birth before reaching Nibbana. อันนี้คือคุณสมบัติของผู้ซึ่งมุ่งหวังพระโสดาบันผลก็ให้พูดให้ฟังแจกแจงให้ฟังพอสมควรก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ในการปฏิบัติของพวกเรา And this is the properties or the features and the way of practice for someone who wants to practice for the attainment of the first level of attainment on the noble path to being a sotapanna. And so I've explained this to some extent. I hope that it will be of some benefit to you. ถ้าฟังดูแล้วก็จะเป็นเรื่องซึ่งไม่ยากลำบากอะไรเลยเพราะฉะนั้นให้พวกเราทุกคนประพฤติบัติทำให้ถึงพระโสดาบันผล And in listening to this, you will probably see that it's something which is not so difficult, and so all of you should be practicing so as to reach this level of sotapanna, stream enterer. เป็นไงไหวไหมได้ไหมโสดาบัน So do you think you can do it? Do you think you can do it? Yeah. ง่ายไหม Is it easy? หัวเราะนี่ง่ายหรือลำบากเอาให้ง่ายนึงพูดให้ฟังง่ายๆไม่ยากอะไร So just speaking this so that you can listen to it. It's not so difficult. อันนี้พอดีถามมาก็เป็นประโยชน์ก็เลยอธิบายทำให้ฟังเลยใช้เวลาพอสมควรเนี่ยได้กี่แผ่น ก็นี่ครับมัน